Mga alas 10 na gyud guys. Among take off kay alas 6:45 sa buntag, December 30. And now it's 10. Daghang salamat. Mandatory stop in milk station, getting our sugars up. Station. Yay, na-preso ko mo to. Yeah. Bisa karon dara o tagong mo ni mo tanan. Nabiki na.
Date, habit na tumba. Danan? Yan. Ito na makita dito no. May dula dire oh. Ah, dire gyud. Oh. Ay, ikaw. Wala makita. Ha? Wala na, wala na ginakuha.